Kırmızı Kan TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Ethem Demirkan. Bugün sizlere öğrencilerin biliyorsunuz ki bir sorunu var. Çoğunlukla ilkokul ve ortaokullarda okula telefon getirmek yasaktır. Okulda annen seni merak ediyorsa telefon tümden nasıl kısılır? Hayatta açılmayacağı bir şey. Ben bunu yapıyorum. Hatta okulda mesajlaşıyorum bile annemle. Ya arkadaşlar ya bu facecam'i yapamadım. Bir de telefon çok donuyor. Göstereceğim. Şimdi arkadaşlar giriyoruz telefona. Biraz donuyor ama. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlarda cihazımdan en aşağıya erişebilirlik var. Erişilebilirlik. Aşağı en alttan ikincisinde tüm sesleri kapat var. Onu aldığımızda bakın hatta burada da yazıyor inanmazsanız. Alıcı sesi bakın şurada yazıyor. Oynattığım yerde parmağımı. Alıcı ses dahil tüm sesleri kapatın. Ya bir telefonla konuşurken karşıdakinin sesi gelmeyecek şekilde kapatıyor. Dersiniz ki titreşim. Titreşim içinde sese giriyorsunuz. Titreşim diye bir şey yok çünkü. Titreşim yoğunluğu diyorsunuz. Bakın benimki 0. Benimki 0 şu an. Benimki 0. Ben dokunmayı full yapıyorum. Hepsini full yapıyorum ben. Tamam diyorum. Onları kısınca da öyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi akşamlar.